Dufashe boss, n'ukuri wowe ukoze. Umugabo wanje yaravunitse, ahantu ntiworaba haravyimbye. None yaravunitse vya nyabyo? Eh. Vyakweli? Mbona ko ngaha havyimbye, reka ntukoreko yoca hwera. Wacamfa woca ubona gucitse n'ukuri. None murekure turara nyene mukabura na ibekire vraiment. Umvesha boss wanje, nukuri twara nkaho kugura ibeki iyo twabuze nawe kumujana kwa muganga. Ah, je nabonye umengo yohagara gatoya, musige ngahaze uze tuvugane, sivyo? Mugabo nawe kumusiga yicaye nk'ahantu. Eh, mwicarike. Ngo nta wegamire harya. Reka ndagufasha. Eh, fasha. Nterura, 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 wewe wari kunterura. Woca ubabara. Eh. Ko karemereye none. Wifate gatoya. Urakoze. Kabe umukobwa mwiza nkawe ntuba ukwiye kugendana n'ibimuga, eh? Kakumvuga nabi ujya n'umugabo wanje, kandi twavanye kure, kandi ndanamukunda cyane. Kajya gahungu kajya nabonye. Si agahungu, n'umugabo. Ubwo boss dufashe nuko nje kumugabo. Burya mugabo je iwacu, kuva ku mwana w'iwacu wa nyuma ari we jewe kugera kuri mukuru, twese iwacu burya n'abadokiteri, na jewe burya ndi umuganga, sivyo? Kajya simbona ko kagwaye ivi. Ako burya yakubwiye ko kagwaye ivi ryonyene? Mwebwe rwaye ivi gusa. Ho burya biraboneka yuko n'ahandi hose ntihakora, na PS ndazi ntifonction, vyanka bikunda. Niyo mpamvu rero ndiko ndakubwira ati kuva nakubonye kuva kare naciye mva mu vyanje kameme nagukunze, Mukobwa mwiza nkawe utari française, hein? Mengo uri uwo mu Bufaransa, abakobwa bagoroye nk'abanyabujumbura, Abana b'abarundi, murundi agezweho, sivyo? Kameme je nagukunze n'umutima wanje, sinzi ko hari ico wonsaba, kuko ntuzigera wicuza turi kumwe cyangwa ngo wifuze, sivyo? Nzokora buri kimwe kugira wishime. None nyene boss urafise amahera? Amafaranga mfise aya n'amafaranga, aya n'amafaranga, aya n'amafaranga kuri konte, n'ipusi ntiyosimbuka amafaranga, Amafaranga iwacu nta muntu apfa yipfuza, ico ushatse urakironka. Rekana nakajya kagabo ujane nanje, Nzokora buri kimwe, sivyo? Mukobwa mwiza nkawe, ubwira rero kunyemereye basi, Nemeye. Uremeye vya nyavyo? Uremeye? Yego, nemeye. Je numva Ave kurako ivyo bibako, urafise indero wewe? Eh? Urafise indero? Nawe nyene uratega nyene n'ubwo bumanyu bwawe bw'ubunwa, uratega nyene bagakoza ko iyi minobesho ngo ni mino. None se wambwiye ngo twigirishe? Urakigirisha birangana. Wowe urafata ave. Wowe urazi ingene biba vyatugoye kurongora. Eh? Urabizi? We kandi nturarongora biranaboneka. Urazi umuntu kubise ko ari docteur? Dogiteri, ahubwo ni niso. Twe turarongora abagore mugaca muza kuza murasoma. Mwabonye vyatunaniye kubasoma. Eh? Vyacu ndagushiremwo akantu, ndakubikemwo ikintu urabe. Vyatunaniye wabonye vyananiye kumusoma. Nabuze umunwa wo kumusoma. Imbesire Canal Plus. Urashobora kumbesha ibi byose twari ko turavugana ko urambesha kumbe? Oya ha boss, nukuri we bijya twavuganye ni kurya nyene. Erega uwo mugabo ni uw'amanyanga. Nk'ubu yambwiye ngo yivunikishe kugira tugera turasaba amahera abantu. Eh, none ko nabikubwiye twivunikisha uravyemera. Ntituriko turarondera amafaranga yo kugufasha wowe nyene ufokere uronke ico ushira mwico kinogo cawe ngo ninda. Nogikubita kingumu jewe. Nawe rero ntituba twarongoye abagore kugira muze muraza mubasoma. Sivyo? Tuba twazanye abagore bacu bakiri batoya, tukiyaranja, tukabasumira, tukabambika bakabegwa, amafaranga tukama twabasukishije. Namwe muca muza gusomagura, uriko uranyumva? Muca muza gusaba amafaranga abadogiteri mw'ibarabara. Yagumye rero amafaranga yawe, harayo twagusabye. Gumya kandi genda bandanye Icyo wari twavuganye kuraje. ni gahunda. Gahunda. Mwavuganye iki? Mwavuganye iki? Nta na kimwe. Ndakwimbira ukuzimu ngaha nyene ndaguhamba hanyene. None hari na kimwe twavuganye? Ngira ikintu mwavuganye. Nta na kimwe twavuganye, nariko ndamubwira gusa dufashe. Yes or no to go. Amafaranga ahari aravuga. Eh. Aravuga. Wowe we shasi we mbonye nanje sije mbonye nanje ndarose ikimunkurako. Azogenda uko nyene wahazokurya n'agapataro pi.